eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company namba yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamage bakire simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Ima mwancho humorigererie chinsa ninye chia bono maragoba litukeliga iria Jumanne itariki 22 cy'umutenyo gatano na gatatu mwaka no gwekirwo 2025 ikene kionga chinsa nyase njira yoboikirano cyane ngoro kwaro ni ototo nyangire ubito gubwatina konse mwemenyererio nigakoro kwa Wilson Makoli tangigima aya nari na kwariganiri emagaroba ya lero. To link them to job opportunities and many other opportunities which are available for them to be able to be the change makers of this nation. Rituko ria basaye gochengerwa chinsemo ime yenzi ya Kenya nase umuchibo songo ime hegetikia Gusii Stadium. Obo manyo bonge nyene isemi ba chorwa mbabwate isemi chingia icho manyi in the fields various fields of their public life. Abamenyi be wodi ya Krenyo ime bunge ya North Mugrango county ya Nyamira kubwatuka ebirengerero byabo igoro y'abacari boke obogo cyakwareganirwa omutienyi oikomina limo omwaka oyo. It comes to around 30,000-40,000 are enrolling. So my take is that by the time we go to the election, we'll have nearly 35-40 million Kenyans. Mokonyi bo muraibenzi musika Professor Abraham Kithure Kindiki kulia ira na kwane kebunani gaba Kenya banke baganda kulikia insi omorobelio osha.
Ikionga chinsenya nigo togochaka no gochengero kweli tuko olia basaye sogomuna basaye korwa ase orogongoro gusi nigo baboligwe kogenderera gusirwa gose babolia serikali kogenderera kobasira ligo kirania chindoto chiabo asobogima gwetera ase ebiegwa ukwana mugasolero ase geti kya gusi stadium chinga kicho gochengera litukolia basaye nigo boigo bamenta buna nigo bagwetera bale emechande menge asobogima eyo eganetie baikwe ange elio banyakoba bagokonywa mulikito Daniel Ontiri na mange. Chingaki ense ya Kenya yalinge gochengira lituko lia basaye gose International Youth Day ili gochengerwa kero mwaka chitariki 12 cy'umutinyu gatanu gatatu uruburiyo nigoragwa n'umurai wense Dr. William Ruto ase county ya Kakamega asabago umuyiga wongabuno yo we county ya Kisii okoreka sigeti kya Gusii Stadium ime yomo chobosongo nekirenga mono kyogosugume byegwa byebasaye ligwe kini akebogima. We have been having a number of activities for our youths and we have impacted them positively for all the activities that we have held. As a Kisii County government, we have been at the center of coordinating this week with the support of a number of partners who have really supported this event. Asegeti kiga abasaye nigo bakwanirwa igoro yokwebwata buya asa masomo asebegwa na samangana yegedini boigesegeto igoro yobuya bugwetanga korwa sobotumeki wa marioko yogotindia nobosalia wechingencho ao. As the youth, we are the voices of this country. Our tomorrow's leadership depends on our hands. So let's make appropriate decisions that will deliver our country to its optimum level. Aiga boigo balia bale ne biwa au nigo benyorera libaga lioko biorokia. Nichinga kecho koboligwa kwabekwa nabasaya baiga wosirwa ne serikali. We are so happy to be involved in the International Youth Day here in Kisii. The youths have learned a lot and they have also been able to connect with many other people who are able to link them to job opportunities and many other opportunities which are available for them to be able to be the change makers of this nation. Balia bakonyekire kuruase umuruburiga boigo batebaiga. Nimekuja kushow off talent yangu ku Gusii Stadium siku ya wana youth na nimeweza kupata sponsorship ya kurekod nyimbo zangu na ajira. I really thank them. Juu mostly utapata hata girls what they don't notice us. Na sijiona kama kuna rapa Mkisii msichana wako somewhere lakini hawajajulikana, but thanks to ajira wameni notice. Kurubaterega taseni kyaga tembe kurega se county ya Kisii litrane ngurko Daniel Ontiri. Na mwega bugo chengera litukolia basase county ya Nyamira nigo korekana ime yegwodi ya Nyansiongo mwego yo nigo aligani wana kiombi kamanyigarte buna community initiative for change and development bagobwatera na mone factory ya Nyansiongo na boigo serikali ya county ya Nyamira inse wisara ya amangana yobosaye na boigo amangana ye chigosoli. We are trying to see the best way possible that youth can also be included. Youth as partners in that process. It's a project that seeks to bring about leadership or to foster leadership that is inclusive, transformative, and accountable, enabling women, youth, persons living with disabilities, and politically marginalized groups to exercise leadership and to participate in leadership and decision making. We want to see more assertive youth, more confident youth, more youth who are able to take up leadership positions and participate in decision making. It's about taking advantage of the trainings that are available. Here at our TR Voice, we have a curriculum with various topics that we train. The county government has got various activities where they train youth. Currently, there is the training for artificial intelligence education that is going on and applications that are going on. So those are the opportunities that we want to present to us today. Our voice give me that confidence and
made me believe I can make my own decisions. Mimi sikuwa napenda kuongea na watu, lakini kwa saa hii kwa kijiji huko mimi naongea na watu, vijana na mobilize vijana, napewa nafasi hata naongoza vijana. Let us get the skills that are required. All of us cannot go to university to study a degree, but we can begin from the skills that are available. I need my hair to be done, not a graduate who will do my hair, but someone who has done the skills from a friend. Can you go online and apply instead of you chatting, doing emojis and all that the whole day, going to a bit, I don't know what. Use that kidogo too. Can you make something positive to yourself? Amatuka makemaga ikiombe kia wacholi amo nechimbebe kia IPC kwene kia buna wacholi boke mbochi gokoreka achinzemo ao anamono asechi ward sato yekerenyo nyama ya mona nyansiongo igati yabamenye kurwa ase ward yekerenyo nigabeso kena kubwato kabirangera byabo ase bali atabarai balia baraganie bachi gochorwa ukwana nigabatebere buna nigo oyora chorwe achigotabo kia litengelio likorwa ase oyo oichorirwe gochikoba omonogari bunge ya Jamira Thaddeus Nyabaro nigo bamuganirie abe omuntu oranya kabaga wikirania amagani yabamenyi begodi yo nagotumonye muri kito Paul Cup Okara ejinga kiaba Kenya bange bagendrete kunyarka bakuganya wajuli bobo ke barubiri yuch kunyarka bakoreka na chitariki 2022 cyumutinyu kominarimo umwaka oyiga igate bamenya bega kurasinse mechiga chiwadi ya Ekerenyo nigo besokire na kugendera kotepabuna nigo barachi kunyarka bagochora abarai na nene bali babwate amagani yabo asenkoro yokugendereria amagenderero atigetwe amono yochura koba amonogeri bwebunga ye county ya Nyamira Omuske Thaddeus Nyabaru tochoro murai yo chinento to represent kuna basae made kake wana yabere ya jenisi ikona to to murai yo goturuta odo wakiriza abantu bari bagochikobori chukura batware obotere ruobo obuya totware buruguru ende yose nako basaboyo ndo bonsi ora choru ntora monere kende kento tote tumunekere nyagwodi tonyoro murayo muya kurengana muna bamenya bagani go batebere gatici baranchiro kibonete korongeigwa nabo igo kobori murayo ratkunyara kabaga gochorwa ane kibunango tabukira matengaye gaboikiranu elyo kubakonya abange babo abo bale ase sector ya boda boda omugambio ito Thaddeus Nyabaru kuna kwa kina ande tokwate sitonyoro omugambio muyonkaye tokokorega asiengia ekogera bari chikwatigire njera egere torenga kichikogenderera kurende asinsemo yae uyo bwesokire kurwa sewadi yiga kuboria ekeruge kigasirita Jeremiah Ongaro migo agendre ko bagakoro cyo kwigena kwa gucyase cyumbikiri cyabo cyiri mu nechimbebe kya IEBC ekyo korengana mona kerokyo atebire kiratkunyara ko bagakwenekya obwasyo ku asobochuri oboboke urubiri gokoreka IEBC na beko batu unfair because buna bono iga aba murorigereria profile ya bari bonsi bachorwa n'abantu obwato obumanyi obonge nyene isemi bachorwa mbabwate isemi chingia icho umanyi in the various fields of their public life, and they know and they have seen that even the past basa bakora magoso ense keromo Kenya igarigereti nganinki chimilioni chozi yojigorigera over 45 million mpaka ni fairness asekirase erinde obochori bobo bwekene asinsemo yende nigagende ko bagakobagania bali baguchikunyara ko babagwesoke kurwanira kiruge kiga kwene kibunango kora bali chi campaign chire chomorembe elio kwene kyobotero na gochoro murayura abakonye kwegendereria kurwase binyoro au asoyo minta tigerete na intutunya ka batogusuki kurwororo ingakiye nke tigarite tokonye ase jizukuru cheito ase isemi cheito tokonye asobore miweito tobwaterana nyoena saba director baro tigaje campaign turakori campaign chobwororo aji campaign chiana una Jeremiah Ongaro njana goikango togo ikaji campaign chokorama inkiringa we sell policies chi policy abantu bagore bomanyenga gitogo chikokorere gasie indi tokore chi campaign chobwororo chomorembe abantu baito bachoro aba tekniri babo omwemisi obo bwekerenyo asomorembe ebe Xmas gift for this year ningana bwego yasingirirwa monega tabamenya biga abo baganire obotwero rukwene kiwachinga kichichi campaign asebagikire bali baratkunyaraka ba
bagutwara chibura buru bono egento tware korwania mono tochora omorai ori oratokonye naende ori oraike nonya nabantu ang'e tarigereria omonto obwate chibesa arigereria baka omonto oyo nse iga erinde amakonye inkuripotire gitasini kia wanchite kia gatembe kurugi gasi nseme chigache wadi ya Kerenyo bunge ne ya North Magarange County ne ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara habara ibechi kanisa che evangelical kurwa ase jibunge eria ya machoge chicha machoge na boigo eria babasi nigopa muganire murai bwense omoske Dr. William Ruto korigereria omwananchi asobora ibwaye okwana hali tuko lia lero nigoba machirie egatie bikore ebibya beri bikoene kiwa kurwa ase serikali gochiesa abananchi mnago tumanyo mulikitogire bat Kobi inga kya magendera agendete kurigwa kurwa sinsagiye cye serikali kire no kunyaruko igo abananchi abarai amo nabo igo basabire birengo yo konyora ibitoki gukinirwa asense ya Kenya. President wetu au rais wetu wa nchi ya Kenya ya kwamba anastahili kuangalia uchumi wetu wa nchi ya Kenya kwa sababu umekuwa mbaya sana. Angalie mambo yale ambayo ni ya chini kabisa, the basic needs ambazo tuko nazo, yani ambazo binadamu wanatumia kama sisi wa Kenya. Kwanza angalia kabisa chakula, bei kaweza kurudi chini. Cha pili angalia mahospitali. Mahospitali kwanza kabisa, kama vile kuna wakati tulikuwa na SHA, tulikuwa na NHIF. NHIF ilikuwa ina support wazee ambao wajiwezi, walikuwa wanalipiwa na serikali, lakini sasa hivi hakuna hiyo. Kwa hivyo namaanisha ya kwamba aweze kuweka hiyo program ikaweza kufanya kazi aswa kwa wazee. Sisi vijana tunaweza kufanya kazi na tukalipa NHIF, lakini wazee hawawezi kufanya hilo. Kwa hivyo walipiwe kwa sababu ya hii mfumo umeingia unaitwa SHA ikaweza kufanya. Nigo asomurubiri obera sensemo ya mugunga na kuragwa n'ikikanisa cy'evangelical abagania amagenderero korekana. Pesa za wazee walikuwa wanapewa, sasa hivi hawapewi. Wazee wengi walikuwa wanafurahia sana ule wakati wa uhuru. Pesa ambayo ilikuwa inatolewa wanapewa wazee, wananunua chakula. Sasa hivi hakuna, wazee wanaumia. Naftali Musoma nigo kiri bikorwa byobo bogoria chibuku igoro ase ukungainiria yentate birebuna yesuronkero raso kwimukia umusingi koro ukungainiria yoko bogoria ebibilia ase nginjo yobolimo yaletire mechanda tari ase serikali yoka nonye na sense ya Kenya mwarora okubogoria nuko lete mechando asitokoroka sakaora ali Kilifi bantu baito bakagendo asobokora asobolimo bakaburi bibilia bantu abanga bagokwa bantu saidi ya 400 plus walikufa asengencho yokubogoria bibilia sinjo bolimo tali abuka nonye nechise mochini muguru muntu akongaina abantu wetere bibilia muntu wali no muteigoro bweruta elinda nyorobo nene asengencho igo bali bakuburi bibilia senjira yobolimo balentire mijanda sabange asensemo ya bwatani abo bare na bayibodi nigo bamusabira muri bwense korengereria buya ensemo y'ikisemi nabo yogochikinia naro goito koragoke aze chisukuru ogima bwata kungaire none libuyaruboche yakonya abana beta university ndoli konyara ntwe togo saba president yeito Ruto anyale gotokonya erinde chisukuru cheto tunyare gosomia abana kuna buyarengeri tangana abande nigo bamwandiriye muri bwense etange n'abasemi batari ko mu basemi buruburunge yeito tomotebi nga rais ntogwake togwaka ngambia mono ekiagera emirimo nyasa kobege togokora chingakichiria nemiyere utatigarende nari koboria nga enjereri twakomanyete rais nenjereri gwachitase tole tariero rero kwari gwanja oira na senjereri gwachitase tole ingie kogera ole tofauti yarore kanire nga jikwarenga yebwika mbya kwarenga lakini bona abantu mbali bagonchokana ndi bakorukwa nga basemia ekiagera basemia kero bakobabaya amangana na mayakoba ekero bakobababe amangana akoba mabe nararenga maganyo yabamenyi abakichikura nabo yoba Kenya kurwa sensemo ya umachoge golibo tegetembeti kurwa sensemo ya umachoge maritane Gilbert Kobi
Ing'ana yogochakiwa kwa University ya Nyamira iyo yachagete umwaka bw'ekiri 2015 mo n'omugavana omutang'ani bwa county ya Nyamira Musike John Nyagarama kolende kwikira rero nigo eng'ani iyo taranyaka bakigwikirana imi county ya Nyamira na nigo yaberege kumukia amaberera agesiasa asenga kintambe litukolia rero ase kenyoro kia egesieli imi ward ya Nyamaya chinga kichibiriro byo komwaeni omosai Amvure Mung'are mabagi nigo mwana siasa Dr. Emily Nyagarama uyubo igo chorokoba omurai gosochorwa no murai bwense kogenda ase University ya Bomet eriko kora obolingoli igore gochagio ko university nganyara kabaga kwandira ingane yumuna gotumye muri kito Fatika Disemba Heng'ana yokoretwa kwa University ya Nyamira nigo yachagete umwaka bw'ekiri 2015 nemo n'omugavana omutang'ani Nyamira Nyagusira John Obiero Nyagarama korende gwikira rero iga nigo abarai anene korwase county iyo ya Nyamira babere bagutatwara okwigwana gati yabo igoro ya university eyiga nje tunachete koligigasi igatebetenga university abantu barwanire bachire kotini bakolire bintu Nyamira inabaki wapi nyuma ase ritikoria rero ase kenyero kya egesieri imeye ward ya Nyamaya chingaki chebirero byokomwenia omosae Amvure Mung'are mabegi nigo omwana siasa Dr. Emily Nyagarama oyo ochorwa n'omurai bwense kogenda ase University ya Bomet eryo gokora oboringoria buna university iyo egenderete eryo gochakia ya Nyamira mpango yenye baba yangu alikuwa ameanza Mugaka Nyagarama muhwanjanye kole mkorwani ndonde lakini bono iga lazima tukubaliane kwamba pia sisi ni wa Kenya na tupate maendeleo. Mimi president alinipatia hiyo kiti ndio nione vile Bomet inaendelea, nilete wapi Nyamira. Kokwana boigo asomunyiga oyoiga nigo Emily Nyagarama asingereire buna ere nigo araje kubwatesia serikali eregeti wika Nyamira yanyorire university abantu bansi pibako nyibintu beiga maisha ita change abana baita chinyombe chimokwaga chagaiga ita change ngaki abantu muratebenga ngabano yochire one time ngabano yomotige siasa ni mambo mengine eye nega sinatebetiwe eye mo ngokora mwana unche chintoke njiri konga sana tuka chintoke gari esikimu chinyinge nainde tikachibe mbeke elioki netoboke neta abantu banyamire Ensemo yende nigo regional coordinator w'ikiama kya UPA korwasoro gongo rwa Nyanza James Nyakangi abasegeta basae kubwata ibibande asobonge naboigo baria ebyabo byasirire kwena kyabona konyora bare ebibande puna enjira eyemo yokwero beria bwikiranu posyo bobachori obonene bore bosyo onde naro tabwatie kebande mbora mumaite twaiwana buna abagusi around na hindu torari yo brai wense taribo injeni njo mondo boko omatiani ochimata Nyanza nare go basabainga kiro mondo atware ekebande aba murabaito bare 18 years yenda mubwate bibande nonde kebande kya asirire njo ndigi nonde town yari twende Huduma Center gwakanere yego ika 2027 moimoke mwese pi twakere matiangi airo brai wense nari abagusi barakonyeke tekoro biego ingo reporter Gatembe korwaiga egesieri imeye ward ya Nyamaya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira nje Fatika Disemba na mate ya Petrus Kamuma korwa sekenyogia karantine ward ya Kisima ebunge ya Kituru Masaba oyobere gitanda seka kimyaka 15 nigerene kieko kokera maga yokobwatokerwa ewiricha eyura chikomokonya ansogoskiwo kurwa asenseme ya Mongo chia sense yende korengane ya mate ya nigo babire bakoligia obokonye kurwa se abantu bomoyo muya no gwanjako korende tibaranyara kababa kokonywa nigo mwakiri vile moni morara PMU yobo igole mwana siasa kurwa se county Nyamira oibo koreta omweso ase amateyo magayo kubabotokera wheelchair yo buna gutumanya muri kito Polycarp Okara Nguikaga igase kinyire kigagia karantini ekigotokemeye wadi ya Kisima ebunge yega yabo getutu bwa Masaba ase tokonyole biche nyene yo mungina Petrus Kamuma
gakwamba no goche isiko emirimo bagendere ko bagokora asigeke k'imyaka 15 yaherire. Beatrice Kimuma nigo arimarete uyu utari kunyara gutahana nabo igo ukwamba no kurunyomba goche isiko yento abamatabaga bayareire enjira batemere kuri yobokonya samatukama gakurosa barai aho kurinde byonsi bigaka amache uruhe umungino oyo o chandekire emyaka 15 kumubogori kurunyomba na ndi kumubogori koirana nonye nekere embura yature nigo tokora robonne abana babaye bakorire emirimo emiya buna bono igo mwana urita muno mungino yarega n'abantu banzoni nigara ari omonto amokombo twaratemire kuri abeshimigwa bange sana ege kana twarigiria ange myaka ebere megima togoeta tuangaino nakyo gekogera omuwakili asereta murara apiemie uyu waterio sana bigoramo na mabebe guchase binyoro aoime county ya Nyamira amubwatokere e wheelchair eyo erat kunyara kwabage kubakonya kumurusia isiko na bigo kumuira nyumba egendo kirat kunyara kwabage kororobya emirimo yabo asabago kere getambo kerekeiga urabakorokia twatebire ngambu ya mono na ende twarorire ngekeracha gutumurora maiga na intu twabeire no mogoko monene na ende twamuganiria amaya na ende agenderere gukonya abande buna ababona akonyire twise konyora uyu ndu orabete nkoro bunaye bari bakwiru gotokonya na guturigi buna bono gwaturigiri pakama nigo turaigubuya na ende nigo turarore buya lakini bono ndoche nga nonche onagoka onaranga bona atara egekogera bono yatuguswereire kumubogori gochinyomba komasoki kurunyomba kumuira ni gocha gwoterera omugaso negento kiamana lakini bone keroge na ndangeri kuru muinari ni gonko minyoka mubwata muna namubwata kuru nyomba igombiye mono mose ni gwase moko gende bigocha birare bono no tubabwata tumushimiwa lakini arorire ngana goka nande nagoka naranga natene nasengeje ya mabira ino no wancha kwino no gusiboka kwino kuruchinkoro chino akimbiya mono asengeje omwishimi biya mono nabali mwensi bali mwatwarira mabiraya nande nkubasaba akimorosa gokonya mogendere gokonya banga buna bamatukonsi na inu kerinya morigeti nyasaye tako balina nomuruberi okurengana muno mwakili yiga murara PMA atebire agokora guchase abantu bali babwato kuganya kwabene ase binyoro au imeye county Nyamira elio kubasira na barabu kumenya buna abakenya bande otuanya walete report yaye buna chandikire for over 15 years twamoretere kirogo egerenere atuare mobility program ngeye igotoko yakore county ngima buna bono ekorotoko nyore report buna twanyora igotoko ro mupango twarete kirogo tweresa na ke gutumeka na ndi tuasesie need buna nete getekirogo buneki igo bari bande bonsi babwato kugani bunuko na bagoto kwanera asitokonyara na batogokonya ingo report rigetasini kya wanjite kya gatembe kurasi nseme chiga chama churiri ati ejo chigotokemeye wadiga yagesima ebungane yabwetutu bomusabe county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp ukara agokorera omwanjo murire mukonyi bumurai bwense omoske professor Abraham Githure Kindiki niganekire buna serikali nigegendete gukorera abakenya bonsi amagendera watana gutayo ukwana chinga kya sanga n'abachumbe kurwa chinsemo cha North Eastern omoske Kindiki boigo nigamenta buna nigo abakenya abagenderete kwerikia somorobeli osha asobonge nagutumunyo muri kito diponi asanya Lituko lia rero asetaro yomokonyi bumurai wense Githure Kindiki ucha asensemo ya North Eastern igaomerana n'ababunge bensemeyo asenchire yamo yogokwanira igoro y'amagenderero gukonekerekyo mokonyi bumurai wense nigatebanga bune serikali ya Kenya Kwanza nigo bagenderete gwikirania amagenderero chinsemo ao imeyense ya Kenya wantilia kunde gotayo. I'm a great advocate of inclusion, equity and the indivisibility of Kenya, and I believe every part of Kenya needs to be treated equally, and the places that have lagged behind needs affirmative action from government. Ase ministry ya bachanu nigo batebanga mobaro omonge bwa Kenya
nigo genderete komenteka ase bari bagenderete kwerika ase universal health coverage elio koene kianga nkonyora bari obokoreri obuya anene koene kianga korinda bari sector yobochenu. The discussion now is, and every day about 50,000 new Kenyans, 60,000, 70,000. On weekends it comes to around 30, 40,000 are enrolling. So my take is that by the time we go to the election, we'll have nearly 35, 40 million Kenyans with a medical cover. That's not a small measure. Komenta na yueni gatebanga barabubune serikali omukyobo munene noko ene kyanga omurubiri yoiga ngochiore koba bokonyi kujesa Kenya bonsi. It's not whether it's good or not, it's perfecting it, making it work better, and we can see some of the interventions that have just begun now, I think last week, with the medical equipment for the lower hospitals in level 2, 3, and 4. That if we can put diagnostic equipment in those lower level hospitals, and then also the changes that we are making on the supply of medical drugs, so that we don't send drugs to counties. Because county headquarters, you create another bureaucracy. So now we are aligning medicines to the institution. Kago kwanira oborai buyo kabeire omorai wense okane omoske Uhuru Muigai Kenyatta. Nigo aenegetie ekerengo kia Kenya konyora chistima chinsemo au imeyense engarabate banga na barobuo bune serikali ya Kenya kwanza nigo bagenderete gusuguma elio kiroyomo anyale goikerwa. Increment in terms of household electrification in the world in 10 years from 2.7 to 8.9. Now President Ruto has removed now that amount from 2.7 from 8.9 now to 10.5 as we speak. And I think in another 1 year, another 1 million. The target is the entire 15.6 households in Kenya to have power by 2030. Maiga ya yue abara ibenseme yue nigo bagokera emirubilio ya serikali ya Kenya kwanza asibagote banga nigo esentunde yeiga babiri bakonyora amagenderero buna batakanyolira samatuka Maiga. We want this government to come back, and we want all those projects and programs to take off. And for us, for the first time in 63 years, now is when we consider ourselves the citizens of this country. Koripoteri kitaseni kia ukia ketembe, litera na igonkoro kwa Dipon Hasanya. Gwikira mwanjo murigirari no tokorera magana mayeke onga chinsainye o marogo bayarero ritukeriga liemanyikatamna rituko liabasae gose youth day lianyaka bali gochengerwa chinsemo ao ase twatikero komanyenga ase county ya Kisii ngo lianyaka bali gochengerwa ase egeti kia Gusii stadium na boigo ase county Nyamira kwa ime ye ward ya Nyansiongo na Kenya ngima boigo nigo rituko lianyaka bali gochengerwa ase county ya Kakamega somora ibwen somoska William Samoei Ruto alengo mogeni maneno resa nyarako bago sanga na Bakenya mange anna monogotogia abasae asomo kibagenda kobeka eliko nyarako babo ko egendereri na boyo ko babo kibanyaka bako nyarako bako egendereri na boyo go konya gosira ense ya Kenya na boyo kurwa Segetembe TV niko tukubagania abasae mwensi gose timaiti gose na ongwe baragura girenda basae mwensi twabaganire mutwale litukoligia no aliko chikoera na nde ngorengi ngamwe litwara asobya na ndia nyaka aliko bagoke na ndemanya ko bakuligokera na ndia nyaka aliko ba ogwasemelia ase enchira eyamo gose eyende nchini gongoro kwaro ni ototo nyangiri kuronse memenyeri ni tobwatira na Wilson Makoli na boy kuronse ma transmission ya kuruga DJ Atson gose Kevin Ongeri kendo gotoro buligoli obuyami ya Gatembe TV kionga kyama musi na boy go twara obotukobya. Baraka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Mazi, ninjo Bangina ninjo. Konya rambule gotu, bironje bikumbeo. Na umugusiate batekara murumbe geku. Umuntu uri murumbe lirumbo maite mambi ndiro konya liko salia mangana. Ndirigiya. Igo murumbe nuri utakolengerere tibuya. Ero kona ko karokendo semo gondo kwa kona ko endo na ko kome bindagara yao. Usona kuligiri bintu byona kuitebikoe aira bona motekerege kukamyo tigana kuitebikoe ibya to ba gutiganga bona tini kugora ngombe ngabono uyo ngano guitale gorengo koralia aho gendete gokora tekara murumbege ku konye na mbure gotwa bironje bikumbe wine keronje
Magaka ninjo, ninjo, ninjo etembe, ninjo, ninjo dorome, ninjo, mangana mazi, ninjo, bangina ninjo. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka ucyase abahonya aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati andonsialia utagete showroom yeto nigo engale eyurengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tempo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaye chigage emerungebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo busongo iyo rangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.